¡Ay! ¡Díganos nada, tranquilos! ¡Ay! ¡No te andas viendo! ¡Y sale pega el vídeo, mayor! Hola, Teeners Forza. Espero que estén muy bien el día de hoy, chicos. En este video traemos tipos de parejas. Número 1. Bueno, Teeners Forza. Les voy a decir de las parejas del pasado, pero no tan del pasado porque es muy aburrido. Así que vamos a hacerlo de los años 50. Yo nunca estuve en esa época, pero no importa. En esa época era buena pareja, todos felices, no existía el divorcio, no existía tecnología, no existía Porno. Porque es porno. bueno, lo que sea, antes no existía, hay buenas parejas, todos amorosos, muy lindos, buenos hijos, todas esas cosas. Y todo muy bien. Hasta los 80 pasó todo bien, pero en los 90 pasó el divorcio. Así que amigos, el presente ahorita lo digo, hasta el 2002 llegó el divorcio. Bueno, Teeners Forza, vamos a hablar de las Bueno, Teeners Forza, vamos a hablar de las parejas intermedias de 90 hasta no sé dónde. No sé la verdad. Pero bueno, vamos a hablar. Comenzó el divorcio. Muchas parejas se empezó a engañar por las mujeres. Ya saben qué es el divorcio. Si no saben, pinches. Y bueno, chicos, básicamente eso es el divorcio. El divorcio viene muchas familias. Es entre las parejas se engañan, bueno, o es el marido o la mujer le engaña a la persona. Prácticamente somos los hombres. Lamentablemente los hombres somos las que engañamos a las mujeres. No hay muchas mujeres que engañen a los hombres, pero ya hay bueno, sí hay mucha posibilidad que sean más los hombres que las mujeres, pero ahí qué vamos a hacer. Y vamos a hablar de las parejas ya de ahorita, de este tiempo, pero para eso vamos a pasar a nuestro amigo Sentry. ¿Dónde estoy? ¿Estoy de baño? ¿O estoy en otro lugar? No importa. Bueno amigos, voy a decirles ahora las parejas de ahora. Así que voy a decirles, las parejas de antes son de, bueno, ahora son de gay, travesti, bisexuales, otras cosas de gays. Hay muchas parejas de gay obviamente. Gay, marica, playo, de todo eso. Pero hay buenas cosas, hay buenas parejas muy bien, bueno, muy pocas. Pero a veces algunas son más jóvenes, como el 15 para adelante, que están embarazadas con su esposo, 18 y 20, que no tiene plata y no sabe lavar bien el culo, como este. ¿Qué? ¡Que la barra, no importa? Es lo que pasa. Pero, chicos, te voy a decir un consejo. Si quieres ser infieles, sean buenos. Chicos, te voy a decir un consejo. Si quieres ser infieles, sean buenos. Y nunca sean infiel con su novia y su esposa, ni su prometida, ni su esposo, ni su esposo gay, y su esposa lesbiana, y muchas cosas. Bueno, aquí va a estar para mí AK7, pero antes de decirles, mejor me voy a la queca. ¿Me puedes expresar cómo escucha esa magia? ¡Chicos, no me ven! ¿Qué hago aquí? Sentry. Aquí está Sentry. Es un fantasma. Ay, es un fantasma. Vamos a aparecerlo. Yo tengo la magia, ¿verdad? 1, 2. ¡Aquí está! ¿Para qué me hiciste visible? Es mejor así. Se ve mejor así, está para el team. ¡Tienes fuerza! Hasta aquí llegó el video de hoy. Espero que les haya gustado. Dejen su buen like. Y suscríbanse, que haremos unos videos todos los fines de semana y es gratis. Uno de cada video. Sí, rápido, suscríbanse porque se los van a cobrar. Van a cobrar, yo les cuento. Y si les cobran, no me digan nada. Pero bueno, chicos, denle un buen like. Compartan este video con gente, para que venga gentecita nueva y interactúe. Abajo en la descripción estarán nuestras redes sociales, tanto como Facebook, Twitter y Instagram, y nuestras redes sociales, tanto nuestros canales principales, para que nos sigan. Ya saben, yo soy el AK7 Rico Papi. Y yo sé, sentí que es él. Pero Pues ya saben, nos vemos en la próxima. Espero les haya gustado. Chao.